Dzień dobry, Gosiu. Co nam przekazać? Dzień dobry Wam wszystkich. Witam Was w tę poranną środę. Ja przed chwilką skończyłam bieg. Właśnie jestem po biegu. Biegłam przez las. Piękny, zielony. Ptaki śpiewały. Biegło się bardzo fajnie, fantastycznie. I cóż, kochani, mogę Wam powiedzieć. Trzymajcie kciuki i do następnego zobaczenia. A my tutaj się posilamy pysznym ciastem od mamy Ani. Tak? Oli. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy, tak. Dziękujemy. No, do zobaczenia na następnym live'ie. Jak się teraz to wyłącza? Pa. Pa! Pa.